Moni, ndine Jaki. Nde tili mu nyengo yachisoni, nde nkhani yake ikhala yolingana ndi nyengoyo eti. Nkhani yake ndi ya mzibambo uyu, dzina lake ndi Horatio Spafford. Horatio anali ochokera ku United States of America, amakhala ku Chicago. Horatio anali lawyer ochita bwino kwambiri, anali ndi ma investments ambiri ku USA, ku Chicago ku anali ndi manyumba, ma properties ambirimbiri. Anali okwatira, mkazi wake ana ndi anaberekerana ana 4 atsikana okhaokha. Ndi mu chaka cha 1871 kunachitika ngozi ku Chicago, ngozi yoopsa kwambiri. Kunayaka moto, ndi moto chifukwa choti kunalinso kukutentha kwambiri ndi mphepo, mphepo yotentha, moto uja unapanga spread kwambiri mpaka na 9 square kilometers. Moto unayatsa ndi kuwononga zinthu, unapha anthu okwana 300. Nde zinapezeka kuti mabizinesi a Horatio aja anawonongeka, manyumba ake anapsa, mabizinesi ake anapsa, ndi zinthu zinamusokonekera kwambiri. Koma anapeza kuti anayesera kumachita kumanganso, kuchita rebuild, ngakhale zinali zovuta eti. Anayesera, koma economy simayenda bwino nthawi imeneyoyo. Anayesesa kuchoka 1871 mpaka na 1873. Ne 1873 akulimbikirabe, koma kunapezekanso kuti chuma cha dziko chinali chikulowa pansi, ndi business simayenda. Koma anali ndi ulendo, amakonda zopempherazi kwambiri, ndi amapita kukakumana ndi evangelist wina wa ku England kuti akalalikire limodzi. Ndi chifukwa cha mmene mabizinesi amasokonekerera, anamuuza mkazi wake ndi ana kuti, "Mutsogole ndinuyo, ndikutanini, ndikupezani." Koma monga mwa nthawi imeneyo 1873 ulendo wake unali wa pa nyanja. Anapezeka kuti mkazi wake ndi atsikana, ana ake 4 aja, ananyamuka, anakwera ship. Ship yake dzina yake inali SS Ville du Havre. Nde anakwera ship kunyamuka bwinobwino, ndi ship imadzera mu Atlantic Ocean kuti ikupita ku England. Koma anachita tsoka, anapeza kuti anagundana ndi kashipi kena kake kakang'ono. Kashipiko dzina lake Loch Earn. Kaya anagundana bwanji, koma anagundana, inali ngozi yoopsa kwambiri. Anapezeka kuti ana ake onse 4 anamwalira pa ngozi imeneyoyo. Anapulumuka ndi mkazi wake, ndi mkazi wake anamutumizira telegram kumuuza kunena kuti, "Saved alone," kutanthauza kuti wapulumukamo yekha. Ana ake onse anathera patipo, analowa m'madzi pamenepopo, anathera pomwepo. Nde zinali zomukhudza, zomvetsa chisoni, koma ananyamukabe ulendo wake kuti akupita kukamuchita join mkazi wake, pa mkazi wake anali atafika no ku England kuja. Nde ananyamuka nayenso pa shipi, amadutsa njira yomweyo yomwe ngozi inachitika, pamene panalowa ana ake pa nyanja paja. Nde munthu wina anamuwuza atafika pa location imeneyi kuti apapa pamene ana ako atani, ana ako athera. Nde amasowa chochita kuti kodi atani, zija zoti olo kulira olo kutani, kusowa kuti kaya nditani kaya. Nde anangotenga cholembera ndikuyamba kulemba uku akuyimba. Nde analemba nyimbo, nyimbo yake yonena kuti inayimbidwa 1871, koma kufikira lerolo ndi hymn yotchuka kwambiri, koma inalembedwa mu misozi ndi mu ululu woopsa kwambiri. Nyimbo yake ndi "It Is Well With My Soul." Anayilemba, "When peace like a river attendeth my way, when sorrow like sea billows roll, whatever my Lord, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul." Ne analemba mavesi ambirimbiri chifukwa choti chomwe anakwanitsa kupanga chokacho, nyimbo basi, mangolemba mmene amamvera, ululu umene amamva, koma zonse amati akuziyika m'manja mwa Ambuye. Anapeza kuti anadutsa, anapitirira, anakafika, koma nyimbo ija sanasiye, inali itamtsakamira mutu, amayimbabe mpaka na anthu amene amakalalikira nawo anamuonanso kuti amatani, amayimbabe. Atamumva munthu wina amene anali mnzake komanso amadziwa zolemba nyimbo, zopanga produce nyimbo nthawi imeneyoyo, anayikonda, inamugwira mtima kwambiri. Anaona kunena kuti chani, nyimbo iyi ipite patali. Munthu wake dzina lake anali Philip Bliss. Philip anayipanga compile nyimbo ija, kuyikonza bwinobwino mpaka na kuyitulutsa ndi kumayimba akamapita kukalalikira Mpaka inapezeka kuti inasanduka nyimbo yamphamvu kwambiri, mpaka na lero imayimbidwa pena paliponse, anthu amene matchalichi, mahimu, ilimo pena paliponse. Chomwe chinampangisa Horatio kuti ayambe kupemphera pachiyambi, ayambe kuzitaya zachuma, chinali chonena kuti mwana wake koyambirira anali ndi ana 5, atsikana 4 anamira aja, komanso anali ndi mwana wam'muna, dzina lakenso anampatsa Horatio Junior. Koma Horatio anadwala ali ndi zaka 4, anadwala scarlet fever mpaka kumwalira, ndi zinamukhudza kwambiri. Koma after kutulusa nyimboyi, atabwerera basi, ana onse atapita, anapeza kuti anabereka mwana wina wamkazi, dzina lake Betha. Bethayo analolimbikiranso nayenso kupemphera za nyimbo, mpaka na nyimbo iyi ya "It Is Well", Betha anaonjezerapo vesi imodzi yakumapeto. Ndi nyimbo yonena kuti inalembedwa paululu. Munthu utaganizani kuti chuma chapita, komano ana akenso nkukapezeka kuti amira, mphamvu yomwe anatsala nayo ndiyo ngolemba nyimbo imeneyo. Ndipo nyimbo imene imadalitsa anthu ambiri kufikira pa tsiku la lero. Ne nkhani yomwe ndinangofuna kunena ndi origin ya nyimbo ya "It Is Well With My Soul". Ndipo pali nyimbo zambiri, mahimu ambiri onena kuti mumve nkhani zake behind nyimbo zimenezo, kuti timayimba, timadalitsika nazo chani, koma zambiri zinalembedwa m'ululu one kuti anthu akudutsa munyengo zowawitsa, zopsinja, koma chomwe amatha kupanga ndi kungotsamira pa Ambuye ndi kulemba nyimbo zonena kuti mpaka lero zimadalitsa anthu ena. Zikomo kwambiri.